Fuilana hambai bijda fatifra sano tini social media nukjauka haino hai kaisa sakno sijagai sakno nukjagai kok samani rok tini bo sakno belaino sijagai tini kok saka o jagao oboni bagai tini kok phirongnani bagai maphajau ka mo haikeno video takhukte bukhukjong norok nukui mangkhana lai thangnai salo takhuk Omid Debormani ni bagai kaisa patimung oboni bagai patal kina phai thangfuru takhukte bukhukjong norok jotto siwo patal kina tamo sawi klangkha amato norok notei sana nanglia oboni tui tini sini bukhuk patal kina sini bubagra ni tui hamya samani tei bo sak buri ngai sak baithang buri ni bagai engko support khaya hayakaba kok saiklangmani bagai tini dewaisa nukjakha o patal kina bukhuk patal kina ni bagai takhuk BJP ni kaisa khoroksa adong tini kok samani social media viral lengkha social media ongkori bo kok saka bo sakno tamo sijagai ba tini bubagrani sengkragrok hayakaba tini diprasani ngai samung khainai hate dafani bagai samung khainai sini MLA sar bicheke tuni bagai bokok saka tini okok samani bisingte murabari amsaya bohaina hai kok firok mung rikha bini bagai aboni bagai bo saka bini personal attack rokhine nung tini jodi no personal attack khini nung oro sawi no mangkai nangke o takhok nonang sanani musungu nung jodi tiprasana hamjaganya tongke nung tini amahai kok sagalak kamu nung tiprasa nung tini thik no haifa no nung dofani bagai samung khlainai ya sungno kaham kai sinu haisi nung tini BJP ni adong ngai nung tini agini sini patal kina bai samung khlaiai DPR ni sini samung khlaiai tak pojonto as pojonto nung bobai samung khlainya tongo aboni bagai nung tini bono support khai nung tini okong no sawo pia ba takhuk nung kaisa kok mujuna regdi omongkha dofani bagai samung khlai tongo jagao nung tini obro busungai besakangke nini bagai bo kok ongkhornai amo kaisa mujuna regdi omongkha belaina isu kotor Omid Deborma je khaiklang mangkha belaina kok kotor omongkha sini bubagrano hami slainai omongkha sini buri bodolno khuk hami sanai oboni bagai tini pati khai tongdi hindu bati framotha patingkha dofana mathangni bagai sini bubagra nasikmu sini bubagra ni pati omo oboni bagai angno request khai sawo omo hairong saya to khai belanyo sanai personal attack sabo khai khlaya omo wansugui sanan nangnai aboni bagai omo nonang sanani musung belanyo hambai tei khulumkha শুধু sini MLA bilchekato sini saya jotto tiprasano tini okok sawi tongo tini patal kina Deborma je patal kina jomaitya je sawi thangmani tipra motha thapla sathung ubangma agini sini nukjago bini kogrok je hamya samani kintu ba sini tipra mothani hayakaba sini tipra sarok tabuk bo hamya sayako tabuk bo tipra motharo hamya sayako kebuni tei nugui manna norok tini se on record tongo sini MLA sini sarbiche ketu sabna hamya saya joto enda kotong aboni bisingtei bobagaranti hamya sanai te sini buri dofani bagi hamya sanai bini bagi leseng tonggoi malia ini neng khutbo borok no neng saksana sijaga mai kok sakana piaba neng wanchuki kok sana namani aboni bagai please nonang request khelayo neng amahai ke kokta sakudi buji suji kok sadi hanya kokno sakanya ongelak pati khai tongdi hindu bati framotha patingkha